Саха тылыгар өтө бил, өтө таай диэн этиилэр бааллар. Ол аата эрдэттэн курдаттыы билии, таайыы диэн суолталаах. Айаал, кутталлаах кэпсээннэр. Аан бастакы кэпсээммин 92 сыл 19 декабрьга 92 сылаахха мин оҕоломмутум бастакыбын. Уонна ол оҕолонон барааммын роддомҥа Билигин даҕаны ол роддом баар, икки этээстээх областной балыыһаҕа турар. Ол онно олоҕулунан барааммын сыттахпын арай. Ол хаҕана маннык палаатаҕа биһиги элбэх баа буолан сытар этибит. Аҕыстыы чүөчэгин буолар этэ уонна оҕолору билиҥҥи курдук аҕалан сразу хаалларбаттар. Именно эмтэрэр аҕалаллар этэ аһатар эрэ бириэмэҕэ. Мин ол онно буолар хастаахпын уон аҕыстаахпын. Онно буолар арай 12 чааска оҕолоро аҕалдылар, эмтэрэ эмтэрэ аҕалан барааннар чэ дьэ бардылар. Но в то время буолар били туох свежевайдыыр аппарат игин диэн суох илиигинэн барыта. Чүөчэлэрим утуйааллылар, мин буолар хаамый бүтэһик бүттүм уонна уоппун арааран баран утуйдум. Арыы утуйатаммын түһүүбүн түһээтэхпинэ уо кэргэмминээн былыргы баҕай маннык балаҕан иһигэр турабыт. Ону ал турдахпытына буолар арай Оннук көрөбүн муннукка кытыыга буолар куоска сытар. Хап-хара куоска. Ону мин буол куосканы көрөммө куттаары гынабын, ону атахпынан тонсуйа-тонсуйа кини диэки хаамабын. Ону куоскам куттаммат, миэхэ чугаһаан-чугаһаан иһэр, чугаһаан истэҕинэ улааттар улаатан иһэр арай. Ону мин аан бастаан хайда эрэ били куттуом дии санаама куттанным, ону кэннибинэн хааман иһэн арай көрдөхпүнэ кэннибэр буолар улахан баа муну хайаҕас баар диэн көрөбүн. Ону испэр саныыбын билигин бу хайаҕаска түстэхпинэ ол аата туох эрэ куһаҕан буолуоҕа, хайда эрэ гынан туоруохпун наада диэн. Уонна эмискэ ону көтө хаалбыт курдук буоллум дии. Онтон арай ол же миэстэ эмиэ турабыт кэргэмминээн уонна биһиэхэ буолар сахалыы былыргы баа таҥастаах арай чүөчэ кэллэ. Илиититтэн чэ примерно где-то түөрт саастаах уол оҕону сиэтэ сылдьар. Ол чүөчэ уол сахалыы былыргылыы баа таҥастаах, оҕото буолар эмиэ сахалыы таҥастаах. Но буолар ол оҕото тоҕо эрэ маны илиитигэр ынырык улахан верхонка үтүлүк кэтэ сылдьар. Били маннык мас киллэрэллэригэр кэтэллэр этэ да былыр. Ол оннук икки верхонка түлүктээх. Ону эрэ чугаһаата, чугаһаан баран буолар этэ. Ол чүөчэ буолар, ол кэргэммэр этэ, хайа Максим, балаҕаҥҥын хитирэтэ туппатын дии диэн. Оннук диэн этээтин кытта ол оҕо ылла да миигин ынырык күүскэ ол үтүлүгүнэн искэ хаайда. Ол ыарытыттан мин уһуктан кэллим. Уһуктан кэллим, арай көрөбүн, палаатаҕа чүөчэлэрим хуталлар, ону билим оннук Билигин халлаан һырдыырын хаҕана маны хардаҥа иһин биир уота кэлэр бутта дии тем более буолар ол иккис этээс ровно били маннык туохтар эти лампалар уоттара ол биһи палата утартыгар штора гин диэн суох буоллаҕа дии. Аны арай уһуктан кэллим көрөбүн чүөчэлэрим бары туйаталлар палатаҕа сытарбын уже бу илэ баарынан көрөбүн. Аны арай истэбин иһиттэхпинэ буо коридорга роддом коридоругар эр киһи олоҥхолуура иһиллэр. Ону сытан эрэ санаатым аатын тириһинэйин бу хайдах түүн эр киһи роддомҥа киирэн олоҥхолуу сылдьарый диэн. Инник диэн санааппын кытта арай миигин туох эрэ маннык уунан ыста. Эргийэ түстүм, эргийэ түспүтүм буолар арай мин иннибэр ол эр киһи күлүгэ турар. Эр киһи күлүгэ турар, онно илиитигэр маннык туох эрэ иһиттээх, Уонна ол иһитигэр илиитин уга-уга маннык миигин уунан аһар. Мин бу били хайда эрэ аан бастаан хаһытыахпын хаһыым тахсыбат курдук буолан хаалла. Онтон эмискэ баа хайда эрэ тэбинним даҕаны ойон турдум. Ону ол киһим буолар ол туран истэхпинэ оннук туман курдук үтэ аалла. Мин бу ойон турдум даҕаны сразу уоппун холбоотум бараммын. Уоппун холбоотум, ону чүөчэлэрим буолар били тоҕо уоту холбоотуҥ диэн кыһыра түстүлэр, бары түһэ таллар бөлбөх чүөчэ бар. Аны онуоха буолар, аны мин буола халбыраан баһытабын, ону былыр буолар, маннык бэйэн таҥаскын роддомҥа дьэ киирбэххин. Хэп, онно буолар киирэргэр тырыттаа албыт, хэттэ хэттэтэ обработкаламмыт ночнушка биэрэллэр. Ол ночнушкаларын бу били кылгатан-кылгатан эппиккэ дылы эмһэҕин эрэ хабар диэбит курдук, ону түөһүн аһаҕас били оҕоҕун сразу эмтэрэр гына. Ону эрэ били маннык эппин көрбүтүм буолар, уунан ыспыта просто эппэр били каплянан сылдьар. Например, киһи тириттэҕинэ олох атын дии, онтон маны уунан ыстаххына эбэтэр ардахха түбэстэххинэ олох атыннык түһэр дии каплян. Ол же курдук маннык этим маннык ол именно уулардаах эбит арай. Сестра хүрэн кэллэ, туох буолла игин диэтэ, ону буоллар мин эттэҕим дии туох эрэ кэлэ сырытта диэн тугу эрэ көрдүм диэн ону короче уколлаата туох эрэ снотворное биэрдэ буоллах успокаивающий уонна Онон чэ ол күнүм бүттэ. Сарсыарда тураммын буолар дьоммор хорук хоруйдум ол хаҕана сотовай игин диэн эмиэ суох буоллаҕа дии. Уонна ити түһээбиппин барытын хоруйдум. Онно ол время буолар дьээдьэм баар, дьээдьэм буолар үс оҕолоох, онтукалара погодкалар. Онтукатыттан аһаам улаханнара уол, иккитэ кыыс кыралар. Аны ол мин һурукпар буолар тоҕо эрэ суруйабын ол Пашенька аҕа уол оҕолоох этэ диэн ол именно уол оҕо баар буолаа дии Егорушка диэн ону Егорушка аҕа диэбэккэбин эрэ Пашенька диэн кыыһынан тэҥниибин тоҕо эрэ ол оҕону. Дьэ онтон буолар ол дьонум ол суругу аахпыттар, ааҕан бараннар эбээм эппиэттээбит этэ баттаппыт, бырахтарбатын, короче, уоскуйдун диэн. Оннук гынан чэ таҕыстыбыт, выпискаланныбыт, барыта үчүгэй курдук уонна оҕом икки ыйдааҕыгар буолар арай ол Пашенька диэн именно племянницам сурукпар суруйбутум курдук ол кыыс убайын оннук летчик умтыыта диэн бааллар этэ. Мантыката сигейка, мантыката кожаный урут былыр оннук улахан баар размердаах ол убайын умтыытын кэтэн киирдэ ол кыыс арай. Мин муоста хото сылдьар этим, ону оҕону көрөөрү 4 саастаах кыыс. Ону оҕону көрөөрү маннык били диваҥҥа баран олордо уонна маннык тиийбэккэ гынан маннык гына-гына үөһэ тахсан иһэн алҕас атаҕынан төбөтүн таарыйан ааспыта. Ол онно тымыра быһа баран олоҕум өлбүтэ. Вот ону ол чэ короче ол случайы мин туох диэн тоҕо кэпсиибиний диэ потому что абааһылар кэлэ сылдьыбыттар роддомҥа сыттахпына сөп кэлэ сылдьыбыттар илэ харахпынан көрбүтүм. Просто ары-тардытыгар биһиги итэҕэйбэппит дии түүлгэ баттата түүлгэ балыйабыт эбэтэр баттаппыппыт диэн балыйабыт ону ол онно мин этэ сатаабытым илэ харахпынан көрдүм кырдьык кэлэ сырытта барыта ити баар этэ диэн ону ким да итэҕэйбэтэҕэ онтон ол икки ый буолан баран сурукпутугар аахпыппыт ровно хайдах суруйбутум да ол оннук барыта буолбута диэбит курдук вот онтон ол кэнниттэн чэ ол түөчэни хаһан да көрбөтөҕүм ол сахалыы таҥастаах да чүөчэни көрбөтөҕүм дьээдьэни да көрбөтөҕүм диэбит курдук үс сыл буолан баран Ол кэнниттэн үс сыл буолан баран ити Залакка былыргы дьиэлэр бааллар дии. Хайдах диэн ааттанар этэбит Старый город. Онно ити былыргы баа дьиэлэр бааллар. Ол онно арай биирдэ утуйаттахпытына ол үс сыл буолан баран арай түүн эмискэ баа билим оннук сытан эрэ туораттан миин ким эрэ көрөрүн чувствуйдуубун. Ону иннук буолааччы дибит ким эрэ көрөр буолла иһин бир хэрэйэҕин дии көрө түһэҕин ону арай харахпын астым аспытым бу остуол иннитигэр ол чүөчэ олорор аттытыгар ол оҕото турар онно миигин куһан баа хараҕынан көрөмө олорор диэн ыт хараа көстүбэт но куһан баатык көрөн олорор диэн чувствуйдуубун ата ол ол хаҕана буолар ол кэргэним бу кини Ленскэйгэ баар этэ дойдутугар барбыт этэ. Аҕыйах күнүнэн бу телеграмма кэлбитэ Максим трагически умер диэн. Вот ол, ол онно этээри кэлэ сылдьыбыт этэ эмиэ. Ото билбэтим абааһы дии санаабаппын, куттаммаппын мин киниттэн сөп. Куттаммаппын, скорее всего, ол туох эрэ ото ол аймахпыт да туохпут эрэ ырааҕынан буолуо хэрэтэр диэн саныыбын мин. Инник туох эрэ куһаҕан буолаары гыннаҕына, тугу эрэ баҕар этэ сатыыра буолуо, Ханан эрэ баҕар мин сыыһабын көрдөрө сатыыра буолуо, ону мин просто кинини сатаан өйдөөбөппүн бу. Ол бириэмэлэргэ эмиэ чэгдиэт аҕыйах сыл буолан бараан диэххэ дуу. Ити туох баар дии, застава, блин, ресторан застава диэн буолан турар вечная гонютары. Вот ити дьиэҕэ буолар бииргэ үлэлиир, ол хаҕана балыыһаҕа бииргэ үлэлиир кыыһым хос ньымайдаан олорор этэ. Ити былыргы баайдар диэлэрэ дии, дигинэн. Вот ону онно хос ньымайдаан олорор этэ, ону биирдэ ол киниэхэ хоно барса сылдьыбытым. Ону ол барса сырыттахпына арай түүн туйаттахпытына эмиэ баттатабын дуу, түүл дуу. Ити уопсайынан туох эрэ көстөөрү гыннаҕына тоҕо эрэ итинник буолар. Киһи кыайан өйдөөбөт дьиннээҕэ дуу, сымыйата дуу, түүлүн дуу, эбэтэр кырдьык баттата сатаан дуу диэн. Ол кыска буолар, ол хоно сыттахпына түүн туох эрэ хара кэлэн аттыбар, үрдүбэр олорон баран хабарҕалыыр диэн. Тэп, ону тыыным тиийбэт, тыыным тиийбэт, онтон көрөбүн арай үрдүбэр буолар эмиэ дьахтар диэххин дьахтар буолбатах, эр киһи диэххин эр киһи буолбатах туох эрэ чэ. Ону маннык хара күспүнэн ылан үрдүбүттэн быраҕан кэбистим, онон ол бырахпыппар буолар оннук сиринэн куотта уонна били оннук кухня диэкинэн баран бараан остуоланытыгар хүтэ албыта. Ону буолар чэ оннукунан уһуктан бараммын хатаан түйбатаҕым, оннук же туран ол кыстан барбытым. Онтон аҕыйах аһассыҥҥытыгар буолар ол этэр буоллаам дии итинник түүл түһээтим диэбиппэр түүл түһээтим да тугу эрэ көрдүм эн диэҕэр диэн куттуохпун баҕарбатаҕым. Ону ол кыһым как раз диэтигэр олорор этэ чэй иһэ олорор этэ ону арай эмискэ баартын хата хаһыта түстэ уонна этэр остуолун аннытыгар били маннык мас муоста буоллаҕа дии ону ол остуолун аннытыгар ровно биир хаптаһына маннык чоройон турар үһү хабыллыбатах курдук. Ол оҕом буоллар үс саастааҕыгар дьоннорум Алдаҥҥа бара сылдьыбыттар аймахтарбытыгар. Ону били маннык дэриэбинэҕэ дьиэлэригэр хайдаҕый дьиэр тутуор оһох турар, ол онтон перегородкалар бараллар диэбит да. Ону арай утуйа сатабын, утуйа саттахпына сарсыарда диэккинэн этэ эмиэ ити где-то ча март, февраль ый буолуо дуу. Примерно где-то 98 сыл. Арай сарсыарданан уһукта түстүм, уһукта түспүтүм буоллар оһох кэнтиттэн кус сыгынньах сып-сырдык, баттаҕа буолар маннык күн уотун курдук ежик уонна сып-сырдык оҕо сүүрэн аҕай кэллэ оһох кэнтиттэн. Аны мин бу куттамматым, хайаабатым, маамыстан тоҕо эрэ бэйэм оҕом дии санаатым. Ону сүүрэн кэллэ уонна хуорҕаммын аһан баран оннук хоонньубар киирэ сатыыр. Ону били оннук хаҕырыйаарыбын хайда эрэ гыммыппар кэннибэр ким эрэ баар. Эргиллибитим оҕом утуйа сытар эбит истиэнэ диэки. Ону мин оҕом буолбатах диэммин бар-бар диэтэҕим дии. Ону онтукам сүүрэр, ону атахпынан киирэ сатыыр аны. Аны атахпынан үүрэбин, атахпыттан үүрдэхпинэ аны манан киирэ сатыыр. Чэ, короче, аны сүүрэккэлээтэ, төптөрү-таары мэниктээтэ уонна төптөрү оһох кэннитигэр куотан хаалла ол диэки. Онтон буолар сарсыарда туран арай ол дьиэ хаһаайкатыгар кэпсээтэҕим дии түүл наһаа интэриэһинэй түүн туох эрэ буолла чөчүөккэ кэлэһэртэ быһыылаах диэн хоонньубар киирэ сатаата диэн ону буолар эс оннук буолбат ким да хаһан да көрбөтөҕө диэн эппитэ. Ону буолар оннук соһуйан хаалбыттара бары онтон мин буолар ол Алдантан манна айаннаан кэлэбин уонна ол иккис уолбун акация ыарахан буолбуппун эбит ону этээри кэлээччи быһыылаах. Чэ, 90 сыллардаахха хаамы ыарахан ити 90 бириэмэтин хаҕана ыарахан этэ быһыылаах сөп. Ол онно ити игин раз ол көстөн кэлэллэр этэ, абааһылар диэбит курдук дии. Итилэр онтон бу кэнники буолар көрбөт буолбутум ыраатта. Но ары тардытыгар билим оннук аһаҕас түүллэри көрөбүн, онтукам ровно оннук буолан хаалыан син эбитэр буоллар Кэргэним, например, ыадьаары гыннаҕына онтукатын түһээн көрөбүн, кэпсиибин уонна аҕыйах күнүнэн ровно ол оннук же буолар. Ровно мин эппитим же курдук кини, например, ыадьар, кытаран хаалар игин диэбит курдук. Биирдэ ол Кривой Краснуха тоҕо 2001 сылга Дьокуускайга улахан Кривой Краснуха кэлэ сылдьыбыта. Ол онно буолар мин медцентрга генетикаҕа акушеркалыы сылдьабын. Элбэх баай чүөчэ контактаах кэлэр этэ, ону биһи барыларын абортка ыытан иһэр этибит. Аны ол онно арай Түүл түһүүбүн эмиэ түһээтэхпинэ автобус иһигэр двадцаткаҕа киирэбин, ол саҕана двадцатка ити конечката медцентр этэ. Билин даҕаны оннук. Аны ол онно арай автобуска киирбитим кэргэним олорор диибин. Ону арай кыһырбыт аҕай миэхэ, ону олор били туох диэн үлэҕэр хоммот эбиккин, дежурстволаабат эбиккин, атын сиргэ хоммуккун диэн чэ короче күнүүлээн кыһыраҕа олорор диэн түһүүбүн. Аны балар көрөбүн, арай көрдөхпүнэ просто билим атаҕыттан хаҕалаан маннык төбөтүгэр да эмискэ баа маннык олох кып-кыһыл буолан киирэн барар. Кытаран хаалар, аны мин буолар ылан туох эрэ эм биэрэбин, ол эм биэрбиппэр буо төптөрү оннук же маҥхайан хаалар диэн. Ону сарсыарда турама күлэ-күлэбин кэпсээтэҕим дии. Интэриэһинэй баа түүл түһээтим, түүлбэр кытаран хааллын, онтон эм иһэн баа төптөрү ырдаан хааллын диэбиппэр чэ оннук ону-маны түһээмэ диэн күлбүтэ. Онтон аҕыйах күнүнэн буолар ол кривой краснухалаата. Ровно ол түһээбитим уже курдук хараҕа да туоҕа да көстүбэт буолар да кып-кыһыл буола хаалбыт этэ. Онтукатын чэ ол оннук эмтэннэхпит ол илэ түүл диэн ол баар этэ эмиэ. Оскуола үөрэнэ диэн оттон туох диэн баар этэ. Били инник абааһын иһин көрбөтөҕүм тугу даҕаны сөп. Просто олор, например, эбээм ол тугу бэлэхтиэхтээҕин иин түһээммин эрдэттэн билэр этим. Например, эбээм ханна эрэ барар, уонна баран баан бараларыгар сиэннэригэр кэһии аҕалар дии. Ону мин сарсыарда тураммын түөчэбэр кэпсиибин. Түһээтэхпинэ эбээм миэхэ чаһыы аҕалбыт диэн. Манна кып-кыра чаһыы, ол онно бу 17 камней чайка диэн суруктаах игин диибин. Ону түөчэм бу күлэн кэбиһэр, ону чэ бу да кыыс эти специально этэҕин подарок көрдөөҥҥүн диэн этэр этэ. Күлэн кэбиһэр, онтон ол сотору буолан баран эбээбит кэлэр, уонна ровно миэхэ ол чаһыыбын аҕалан бэлэхтиир. Мин түһээбиппин ол иһин Дьонум постоянно инник диэн этэлэр бу кыс чайаабына туохтаах эрэ быһылаах көрөр диэн. Дьоннорго үлэлиһиртэхпит дии. Ону ол хаһайкабыт буоллар үс оҕолоохтор. Үс оҕолоохтор, ону оҕолонор игин былаана вообще суох. Аны арай биирдэ буола үлэбэр олордохпуна киирэн кэллэ, ону киирбитигэр Харахпар просто улахан истээх курдук көрдүм кинини. Ону хайа Вера беременнэгин дии диэтим. Ону олор бүт эрэ бу кыыс ону-маны хаҥаран хуох-хуох олох оҕоломмоппун хайаабаппын диэтэҕэ дии. Ону ол да наһаа интэриэһинэй дии мин эйин олох улахан баай истээх курдук көрдүм дии диэбитим. Ону бүт ол быраас буолума диэбит. Онтон чүөчэм бүтэ аалла, арай көстүбэт да көстүбэт, миэхэ көстүбэт, постоянно ырааҕынан сылдьар буолан хаалла, онтукам оказывается беременный 9 ыйынан оҕоломмута. В основном городской роддомҥа ити парка таһыгар баар роддомнарга ол онно кыргыттар көрөөччүлэр ити түүн хаҥаралларын истэллэр, например, бутта дии кэпсэтэллэрин истээччилэр уонна туох эрэ блин маннык күлүктэр итинник ааһалларын. Это бу второй роддомҥа блин мин көрбүт сирбэр дежурстволар кыргыттар билиҥҥээҥи да ону маны көрөллөр. Биир кэпсэттэхпитинэ тугу эрэ кэпсииллэр, син биир инник ол иһин туох эрэ баар тааска мин эмиэ көрбүтүм игин диэн. Ол онно буолар туох диэн баар дии. Ити кыргыттар туох диэн кэпсээччилэр. Например, чүөчэлэр киирэллэр дии, беременнай чүөчэлэр сохранениеҕа ону отслойкалыыллар игин буоллаҕа дии. Ол онно били оҕолору куотаар игин бириэмэтигэр буолар обязательно түүн маннык туох эрэ маннык һытааһар үһү коридорга. Туох эрэ били маннык уһуйаллар будто күн аайы ону ол буолар атын сыт маннык били хайдах диэххэ сөбүй туох эрэ түнүгүрбүт, буортуйбут курдук сыт маннык коридорунан баар буолар ону туох атыйбытый, туох атыйбытый диэн ыйыталаһаллар үһү бэйэ-бэйэлэриттэн. Аны ол оннук буолла даҕаны ол киэһэ обязательно ким эрэ оҕотун куоттарар диэбит курдук. Өр баҕайы суруйарым хаҕана предисловие диэни хайдах хахалыы суруйабыный диэн билбэт этим. Ким диэн онтон биирдэ буолар ол саха тылын учуутала кэлэ сылдьыбыта. Саха тылын учуутала кэлэ сылдьыбыта, ол онно кэлбитигэр ыйыттаҕым дии предисловие диэн сахалыы туох диэн буолар ону аан тыл диэбитэ ону ээ сөпкө суруйбут эбиппин диэн ол тугу суруйаҕыный диэн ыйыппыт ону ээ татаах инстаграмҥа бэйэм туспунан суруйдум диэбиппэр ол туох интэриэһинэй оҕолохтоох буолаҥҥын инстаграмҥа суруйаҕын диэбит ону аты киирэҥҥит көрөөрүн диэтэҕим дии ону алар ханнык улуускунуй диэбитэ куораппын куораттар эһиги вообще олоххут интэриэһинэй олох киһи суруйара тохтоох диэбит онон инник диэн саныыллар эбит дьоннор самом деле булар куоракка даҕаны ол быраас элбэх быһыылаах дии саныыбын. Куоратын Дьокуускайын барыта кладбище үрдүтүгэр турар дии. Былыргы кладбище үрдүтүгэр тутуллан турар. Ол иһин манна даҕаны элбэх абааһылар бааллар дии саныыбын. Ити туохтары өбүгэлэрин игин эйигин били харыстыыллар игин диэн мааҕын эппиппит дии кэпсэппиппит. Ол ону буоллар дьэхэн туохтук чувствуйдуубун. Биһи наһаа элбэхтик айанныыбыт, путешествуйдуубут, массыынанан да сылдьабыт диэбит курдук элбэхтик. Ону буоллар биирдэ Владивостокка массыына тылаһа бардыбыт. Күнү быһа көрдөөтүбүт, хатаан булбатахпыт. Ону мин баҕарарым буоллар туох диэн этэ, маҕан эбэтэр хара дьүһүннээх диэн, Алеон эбэтэр премия диэн этэ. Ону олор һыртыбыт-һыртыбыт, онтон бу сылдьан эрэ били маннык таҥараларбыттан көрдөһөбүн. Наһаа сылайдым, баһаалыста миэхэ уолбар бу маннык баҕарар массыыналарбын бу курдук иккиэннэрин ууран биэр диэн. Онтон эрэ эргийдибит, эргийээппитин кытта эрэ көрөбүт биир хара Алеон турар уонна маҕан премия турар. Иккиэн бу ровно сылларынан биһи баҕарар сылларбыт тураллар. Ону олор көрөн барааммыт дьиктиргээтибит, аача кэлэн көрдүбүт, хайаатыбыт, ону хаһаайыннара кэллэ, хаһаайына кэлэн буолар сыанатын эттэ кэпсээтэ игин. Онтон буолар эмискэ баа хантан эрэ дьон бөҕөтө кэлэ аалла, дьэ бары көрөөччү буоллулар һэ, барыларыгар наада буолаалла. Онтон арай мин бу туораттан көрөн турабын, ону ол көрөн турдахпына олор холууп көтөн кэллэ. Соҕотох биир холууп уонна ол кэлэн баран ол дьоннор быыстарыгар анньыһа хаама хаты сылдьар. Көтөн хаалбат да хайаабат да просто дьиккинэ эмиэ массыына көрсө сылдьар курдук. Аны атын тириһинэйин бу дьонтон куттаммакка кэлэн манна аттыларыгар хаама сылдьар диэммин ол холуубу көрөн турдум. Онтон ол холуубум улла даҕаны хара массыына үрдүтүгэр олорунан кэбистэ тахсан. Уонна оннук олордо. Аны испэр санаатым чэ бу турар быһыылаах явно массыынабыт бу баар диэн. Оннук гынаммыт ол массыынабытын атыласпыппыт. Үс сыл учуобаат үрдүбүппүт. Вот наһаа үчүгэй массыына Ону ол массыынабытын ылан барааммыт кэлэн истэхпитинэ арай биир стоянкаҕа тохтуубут. Ол стоянка таһыгар чугастыы дэриэбинэ да туох да суох. Вообще дьоннор олорботтор да, просто массыына стоянката. Ону арай бу хара ыт сытар. Ону ыламмыт чаһаттыбыт олуппутун. Онтон дальше айаннаатыбыт. Ону үс күн, например, айаннаан кэлэҕин дии. Владивостоктан син биир ону. Онтон ыраһын ырааттыбыт, хайаатыбыт. Онтон эмиэ оннук чугастыы туох да суох сиргэ тохтоотубут стоянкаҕа. Тахсыбыппыт, баһаалыста эмиэ ол же хара ыппыт сытар. Онно. Аны дьиктиргээтибит аҕай ол жыытту хайдах түгэн диэн күлүстүбүт уонна аһаттыбыт. Онтон дальше атын стоянкаҕа тохтообутар буолар аны мусоркаттан куоска ыстанан тахсар эмиэ дьиэ таһыгар буолбатах этэ диэбит курдук да. Оннук гынан кэлиэхпитигэр дылы постоянно били маннык туох эрэ арыҥаччылыыр, туох эрэ аттыбытыгар баар курдук этэ. Саһыл сүүрэн кэлэ сылдьыбыта массыынабытын аһан олордохпутуна кэлэн аһылык көрдөөн ылбыта да. Ити курдук онтон Хаһан эрэ айанныһыртахпытына буолар оҕолоох эһэни суолга көрсүбүппүт. Эмиэ кыратык аһатан ааспыппыт, ол кэнтэн дьонтон үөҕүллэн эрэ аспыппыт диэн курдук тоҕо аһатаҕытый диэн. Биир улахан дьыаланы оҥоруохтаах этим мин сөп, уонна онтукайбын буоллар сөпкө гынабын дуу, суох дуу диэммин наһаа да куттана сылдьар этим. Опциянан ылынабын дуу, ылыммаппын дуу диэн Уонна буолар как эмиэ массыынабытынан айаннаабыппыт Хабаровскайга ол онно айаннаан иһэммин буола таҥарабыттан көрдөспүтүм ол туох диэн если сөпкө гынар буоллахпына миэхэ суолбар тугу эрэ көрдөр күн аайы киһи күн аайы киһи көрбөтүн көрдөр диэн. Ону олор айаннаан тиийдибит, суолбутар абсолютно биир да куобаҕы да көрбөтүбүт, тугу да көрбөтүбүт, туох да көстүбэтэ. Төптөрү кэлэн иһэммин буолар уже куттанным уонна кэргэммэр эттэҕим дии, короче, ити делабытын тохтотуохпутун наада, туох да эппиэт булбатым, сыһа гынан эрэбит быһыылаах диэн. Ону буолар кэргэним күллэ уонна эттэ, отоол ыт оҕото сылдьар диэн, бүтэр ыт оҕото ол күн аайы көстөр ыт оҕотун ол эппиэт диэн көрбөппүн диэтэҕим дии. Онтон бу уже Нижний Бестээххэ чугаһаан истэхпитинэ буолар, арай ойууртан ынырык кыраһыабай улахан таба тахсан кэллэ. Холу туораабата просто таҕыста биһиэхэ көһүннэ уонна төптөрү ойууругар киирэн бараабыта. Ото ол эппиэтим кэлбит этэ диэбит курдук. Онтон биирдэ буолар клиеннэр араас буолаллар бу биһиэхэ салоҥҥа дии. Аны биирдэ буолар эмиэ суолга айаннаан иһэммит эриэн үөн сытар этэ. Примерно 2 метрэттэн тахсалаах эриэн үөн сытар этэ. Ону тохтоон тохтооммут устаары гыммыппыт тыыннаах эбит. Начаас ойуурга куотаабыт. Онтон кэлэн баран маны отпуска кэнниттэн кэлбиппитигэр биир эпикалы змея кэлэ сылдьыбыта салоҥҥа кэлэн ол онтукайбын көрдөрбүт этэ ол диэн саныыбын. Эһэп онон буолар мин ол итини барытын туох көстөрүн, барытын туох диэн саныыбын. Син биир ити биһиги төрөппүттэрбит туох эрэ маннык харыстааннар, тугу эрэ көрдөрө сатааннар эппиэт биэр син биир киһи иһигэр туох эрэ вопростаах буоллаа дии, ол онно итинник моменнарга итинник кэлэн көстөн ааһаллар диэн саныыбын. Кэргэним өргө да итэҕэйбэт этэ, итиннэ туохха даҕаны. Онтон билигин ити ити айанныырбытыгар барытын бииргэ көрөбүт бу. Ол иһин буолар билигин олох барытыгар маннык туох эрэ дьэ ити эппиэт ити кэллэ быһалаах, бу сыыһа диэтилэр быһалаах диир наар итэҕэйбэт киһи уже туоҕар итэҕэйэр. Выпуск бүтүүтэ эһиги ыыппыт дьиҥ олоххо буолбут кэпсээннэргитин биирин талан ааҕар буолуҥ. Кутталлаах остуоруйаларгытын комментарийга эбэтэр инстаграмҥа хоруйун. Алта ыла анараа өттүгэр биир кылааска үөрэнэр дьүөгэм миэхэ онньу кэлбитэ. Биһиги квартираҕа олоробут, онтукпут уруккута оскуола. Дьонум уонна дьүөгэм дьоно үлэлиир буоланнар, подругабынаан атыстаһа сылдьан дьиэлэрбитинэн оонньуурбут. Мин дьонум хоһугар кыыһым кэлэрин күүтэ таарыйа телефон хаһа олордум. Арай кыыһым үөрэ-үөрэ киирэн кэлэн ыйытар: «Ити аата тугу оонньооноҕун?» диэн уонна миигин көрөөт сирэйэ-хараҕа уларыйа хаалла. Мин тугу да өйдөөбөккө олордум. Уонна кэпсиир: «Түннүккэ маҕан ырбаахылаах баттаҕын арбаппыт кыыс турар уонна далбаттаан баран саһан хаалар. Иккиэн дэлби куттанныбыт, ол түннүккэ турбут дьиктини миигин оонньонор диэн санаабыт. Уонна соседтыы олорор биир дьээдьэ баар аһаҕас эттээх, кини кэпсииринэн чүөчэ иччитэ баар үһү.